America imadziwika ngati superpower, dziko la mphamvu kuposa maiko onse pa dziko lapansi. Funso limene ambiri amakhala nalo ndilonena kuti kodi America inamenya nkhondo zingati, nanga zimene anawina mpaka kuwapangisa kuti akhale ma superpower ndi zitizo. American Revolution ndi nkhondo imene inachitika 1765 mkudzalekeza 1783. Monga tikudziwa kalikali America inapangidwa colonize ndi ma British, ndi anthu akumeneko anatopa ndi ulamuliro wa atsamunda ndipo ankafuna independence. Boma la British sinafune zimenezi, andi zotsatira zake kunayamba nkhondo. Patatha zaka zokwana 18 akumenyana, ma British anagonja ndi kuchoka ku America. Mwachitsanzo, Frelimo ya ku Mozambique inkamenyana ndi apwitikizi amene anachita colonize dziko lawo. Samora Machel ndi anzake anakwanisa kuwagonjetsa 1975. Ndi mmenenso ma British adachitidwira ndi ma Americans mchaka cha 1783. Mwachidule ndikuwuzeni kuti American Revolution inali nkhondo yomenyera ufulu wa dziko. Mchaka cha 1812 President wa America James Madison anatumiza asilikali kukapanga invade dziko la Canada. Nkhondo imeneyi inatenga zaka zitatu, komanso mapeto ake America inaluza ndi kuchoka ku Canada. Zimene zinachitika 1812 ndi chimodzimodzi zimene zikuchitika pano pakati pa Ukraine ndi Russia. Taona mwezi wa February 2022 Russia itatumiza asilikali kukachita invade dziko la Ukraine. Mchaka cha 1812 President James Madison wa America anachita invade dziko la Canada. Nkhondo imene inatenga zaka zitatu inatha 1815, koma amene anawina anali Canada. 1845 America inalanda dera la Texas m'manja mwa dziko la Mexico. Kuyambira kalekale Texas inali mbali imodzi ya dziko la Mexico. America italanda mkangano unabuka, anamenyana kwa zaka zoposa ziwiri, komabe America inawina ndi kulanda ulamuliro umenewu wa Texas. Tingoyerekeza Kalonga ndi mbali imodzi ya Malawi. Atanzania abwere ndi kulanda Kalonga. Amalawi anene kuti ndi chifukwa chani mukutilanda boma lathu, ndikuyambisa nkhondo. Tanzania ikwanise kugonjetsa Malawi ndi kutengeratu ulamuliro wa Kalonga. Mmenemu ndi mmenenso zinachitikira kuyambira 1845 kudzalekeza 1848. America ndi Mexico anapanga malire chimodzimodzi mmene tilili Malawi ndi Zambia. Ndiye kunapezeka kuti America by force inapita kukalanda Texas. Mexico inadandaula ndi chifukwa chani mukutilanda boma lathu. Kunapezeka kuti America inayamba nkhondo kuyithibula Mexico mpaka kulandiratu Texas. Tikunena pano timamva ku America kuti kuli dera lina lake lotchedwa Texas. Dera limene lija poyambira penipeni inali Mexico, koma America inachita kulanda by force. 1861 ku America kunali nkhondo ya pachiweniweni, pa Chingerezi timanena kuti Civil War. President Abraham Lincoln atawina chisankho ankafuna kuthetsa mchitidwe wogula komanso kugulitsa kapolo, koma anthu ena ochokera kumwera sanagwirizane ndi fundo imeneyi. Mr. Jefferson Davis anawukira ndi kudzikhazikitsa okha kukhala president wa kumwera. Ena mwa madera amene mkulu amene analanda ndi kumalamulira panali Florida, South Carolina, Georgia, Mississippi, Texas, Alabama komanso Louisiana. Panopa kumalawi kuno akulamulira ndi chakwera. Ndiye kupezeke munthu wina kumpoto angodzuka ndikunena kuti basi ine ndageza kunena kuti ndine president wa kumpoto, nthawi yomweyo ndikulanda Zimba, Zuzu, Lumphi, Kalonga, Chitipa, Khatabe ndikumalamulira. Ndi zimene zinachitika 1961. President Abraham Lincoln atangoyenda chisankho anena kuti tikufuna tithetse chidwa kapolo pasapezekenso munthu wina aliyense akugula komanso kugulitsa kapolo.
anthu akumwera anaona ngati akwaphera business chifukwa ambiri analemera ndi chidwi chogwisa kapolo. Ndi chifukwa chake Jefferson Davis anaukira ndi kudzikhazikitsa yekha kukhala president wakumwera. Abraham Lincoln ankalamulira kumpoto madera a New York, California, Pennsylvania, New Jersey, Nevada, Kansas, Iowa, Michigan, Indiana komanso Ohio. Nkhondo imeneyi inatenga zaka 4. Anthu akumwera ndi amene anagonja. Abraham Lincoln ndi amene anawina ndi kuyanjanisa dziko lonse. Ngakhale anawina, mkulu ameneyu Abraham Lincoln anaphedwa. Anali munthu wina wachiwembu amene analowa muholo ndi kumuombera, ndipo president ameneyu sanakhalise ngakhale anawina nkhondo imeneyi, anaombedwa nkuphedwa. 1898 kunali nkhondo pakati pa Spain ndi America. Iwo amalimbirana ma territories ku dera la Pacific. Nkhondo imeneyi inatenga miyezi 8 ndipo America ndi imene inawina. Anakwanisa kulanda maiko 4 amene anali m'manja mwa Spain: Philippines, Puerto Rico, Guam Island komanso Hawaii. Mwachidule ndikhoza kuwuzani kuti imeneyi ndi nkhondo yokha yodziwika bwino imene America inawina pa yokha pomenyana ndi dziko lina. 1914 pa dziko lapansi panabuka nkhondo World War I. America sinamenye nawo nkhondo imeneyi kwa zaka zitatu zoyambirira. Anayilowerera 1917 anzawo atatu pakale. Nkhondo itatha 1918 America inali nawo mugulu la maiko amene anawina nkhondo. World War I inayamba 1914 inatha 1918. Maiko anathibulana 3 years America osalowererapo. 1917 America inena kuti italowerera nkhondo imeneyi ndi anamenya nawo kwa chaka chimodzi. Kenaka nkhondo inatha, Germany nkuluza. America inapezekana ili mugulu la alliance imene inawina nkhondo imeneyi. Second World War inayamba 1939 koma America inalowerera 1941 anzawo atatu pakale. Dziko lopsa kwambiri pa nkhondo imeneyi linali Germany, koma ma Americans sanamenya ndi Germany direct. Amene anagonjetsa Adolf Hitler anasika Russia. Tikukumbukira 30 million Red Army ndi amene analowa ku Germany ndi kuthana ndi Hitler. Kuyambira 1941 America pamodzi ndi Britain, China, India, New Zealand komanso Australia ankamenya ndi Japan. Maiko onsewa zinawatengera 4 years kuti agonjetse ma Japanese mchaka cha 1945. Mukhozanso kuona pamene paoneka kuti amene agonjetsa Germany during World War II anali Red Army ochokera ku Russia osati America. Amene analowa ku Germany muzinda wa Berlin ndikufika ku office kwa Hitler, ndikupitanso ku nyumba kumene kumagona Hitler, ndikupeza mtembo wa Hitler, anasika Russia aja matchedwa kuti Red Army osati America. America imamenyana ndi Japan, analimbana America inali ndi Britain, New Zealand, Australia, India, China, onsewa amalimbana ndi dziko la Japan. Anamenyana kuyambira 1941 mpaka 1945 pamene Japan inagonja America inaphulitsa chibomba kumene kuja ku Nagasaki komanso Hiroshima. Koma nkhondo imeneyi inatenga 4 years. 1950 kunayambika nkhondo ku Korea. America inapita kumeneko ndi cholinga choti akathane ndi mkulu wina wotchedwa Kim Il-sung. Koma plan imeneyi inalepherekanso. Korea inagawidwa kukhala maiko awiri, South Korea komanso North Korea. Ndikunena pano North Korea imalamulidwabe ndi banja la Kim Il-sung, kusonyeza kuti America inalephera kugonjetsa. 1964 anayambisanso nkhondo ku Vietnam.
mu zaka zoyambirira America inakwanisa kuphwasula dziko limeneli ndi kupanga maiko awiri, South Vietnam imene imayendetsedwa ndi America komanso North Vietnam imene imayendetsedwa ndi mavete. Atamenyana kwa zaka 10 ma Americans anaphedwa, ena kugwidwa ngati akaidi, komanso ambiri anathawa ndi kubwerera kwawo. Mwachidule analuza. Zimene ndikufotokoza pano si filimu ya Rambo, Chuck Norris, Dead Prey kapena Michael Dudikoff. Imene ndi mbiri yochitika osakhala action movie. Ndikunena izi chifukwa chona kuti ambiri tikamaonera mafilimu amene ndatchula pano timaona ngati zinachitikadi. Ena mpaka amagwisa ntchito mafilimu amenewa ndikumakhulupirira kuti America inawina nkhondo ndi Vietnam. Koma zoona zake ndi zoona kuti mavete ndi amene anawina nkhondo imeneja 1975. 1990 mkudzafika 1991 George Bush Senior anayamba nkhondo ndi Iraq. Limeneli linali dziko lopanda mphamvu limene limatsogoledwa ndi Saddam Hussein. America ikanatha kupita yokha kumeneko kumenya nkhondo komanso kuwina. Koma zimenezi sizinachitike. Mwezi wa August 1990 America pamodzi ndi maiko 39 anayamba nkhondo ndi Iraq. Can you imagine? Ena mwa maiko amenewa anali akuluakulu: Britain, Germany, Belgium, Poland, Italy, Japan, Portugal, Sweden, and even Denmark. Maiko onse ndatchulawa pamodzi ndi America ankamenya ndi Saddam Hussein, ndipo zinawatengera miyezi 6 kuti amugonjetse. Zimene anachita America 1991 ndi chimozimozi ayambana ndi Malawi, ndiye ndikusonkhanisa maiko 39 kuti adzamenyana ndi Malawi. Can you imagine? Maiko 39 onse amene ndatchula apa kuphatikizanso ena onjezera Saudi Arabia, Bangladesh, Greece, onsewo anapita ku Iraq kukamenyana ndi Saddam Hussein. 2001 anayambisa nkhondo ku Afghanistan yolimbana ndi zigawenga za Taliban. Kumenekonso sanapite okha, kunali Canada, Pakistan, Australia, Denmark, Poland komanso UK. Nkhondo imeneyi yolimbana ndi Taliban inatenga 20 years. Inafika kumapeto 2021 pamene America inathamangisidwa ndi Taliban. Ndikunena pano dziko la Afghanistan likulamulidwabe ndi Taliban amene America inapita mu 2001 kuti akachotse pa mpando. 2003 anapitanso ku Iraq kachikena pamodzi ndi anzawo. Kunali Britain, Poland, Italy, Denmark, Spain, Japan komanso Australia. Maiko onsewa pamodzi ndi America anayamba nkhondo yolimbana ndi Saddam Hussein. Monga tikudziwa, anthu amenewa zinawatengera miyezi 9 kuti amugwire Saddam, komanso zinawatengera zaka 6 kuti agonjetse asilikali a Iraq amene ali kumbuyo kwa Saddam. Ndikunena pano Iraq ili manja mwa Irani, kusonyeza kuti America inaluzanso nkhondo imeneyi. Mu 2011 anapita ku Libya pamodzi ndi maiko enanso okwana 9. Cholinga chawo potengana chigulu chonsechi amakalimbana ndi munthu basi, Colonel Muammar Gaddafi. But guess what? Zinawatengeranso miyezi 8 kuti amugwire mpaka kumupha. Maiko amene anapita kumeneko suti anali maiko wambatu yayi, anali maiko a ndalama komanso amphamvu. Kunali America, Britain, France, Germany, Qatar komanso Denmark. Onsewa anapitisa intelligence zida zawo kumeneko kuti akalimbane ndi Muammar Gaddafi, koma zinawatengera miyezi 8 kuti amugwire komanso kumupha. Tikayang'ana nkhondo zimene amenya, America sinapange success yaikulu yoti mpaka angamatchedwe ma superpower. Nanga ndi chifukwa chani amatchedwa superpower? Choyamba,
ali ndi ndalama zambiri, ikonomi yawo ndi yamphamvu, standard of living ya nzika zawo ndi yabwinonso. Amatsogolera gulu la nkhondo la maiko olemera kwambiri lotchedwa NATO. Ali ndi zida zambiri za nkhondo poyerekeza ndi maiko onse. Aliso ndi good power projection, komanso ndalama yawo is regarded as world currency. Zimenezi ndi zina mwa zifukwa zimene zimachititsa kuti akhale ma superpower. Ngakhale ndi zida zambiri za nkhondo komanso asilikali ochuluka, America sinaonepo nkhondo yaikulu pa yokha for about a century now. Ngati anamenya nkhondo yabwinobwino pa yokha ndi 1898, kalekale kwambiri, zaka 125 zapitazo, anagonjetsa Spain. Koma nkhondo zonse zimene akhala kumenya pakatipa, it's either alowera nkhondo itatha kale ngati imene anachitira First World War komanso Second World War, analowera nkhondo zozupita mapeto. Apo ayi amatenga chigulu cha maiko kuti chikawathandize. Tinaziona ku Iraq 1990 ndi 1991, anapitanso ku Iraq 2003, ku Afghanistan 2001, ku Libya 2011, konseko amapita ndi chigulu cha maiko. Nthawi zina zimene amachita America amenewa, amangogwisa ntchito maiko ena kuti azimba ndi adani awo. Mwachitsanzo, nkhondo ya Ukraine mukaonetsetsa ikupangidwa sponsor ndi America. Zida zonse zimene zikupezeka kumene ku Ukraine zikuchokera ku America. Anthu amene akuphedwa ndi aku Europe. Mavuto azachuma komanso kukwera kwa mitengo kwa zinthu zikuchitikanso ku Europe osati ku America. Joe Biden sakuonapo vuto lilonse chifukwa anthu amene akuphedwa pa nkhondo imeneyi si ma Americans. Nkhondo zonse zimene ndatchulapa zimene America inamenya, ngati zinachitika mdziko lawo, ndi nkhondo ija ya Revolution, American Revolution, imene amadzimenyera ufulu odzilamulira ndi ma British. Nkhondo ina imene inachitika mdziko lawo ndi American Civil War, imene amamenyana pakati pa anthu akumpoto ndi akumwera. Koma nkhondo zonse zimachitika outside the territory of their country. Ndi kumasanjisazo, nkhondo ya ku Canada, America inachita kuchita invade kulowa ku Canada ndi kumakapa anthu aku Canada, koma anagonja. 1845 anapita ku Texas. Texas ndimene inali mbali imodzi ya Mexico, anachita invade ndi kukapha anthu aku Texas ndi kulanda dziko limene lolo. Zimezi zimachitika outside the territory of America. Ndiye anabweranso 1898 pamene amenya ndi Spain. Sizinachitike mdziko mwawo. Zimenezo zimachitikira ku Philippines, Guam Island, Hawaii komanso Puerto Rico. First World War imachitikira ku Europe, si ku America. Second World War imachitikiranso kwambiri ku Europe ndi ku Asia, si ku America. Komanso North Korea War, kapena kuti Korean War, imachitikira ku Korea. Vietnam War imachitikira ku Vietnam. Gulf War imachitikira ku Iraq. Afghanistan imachitikira konko ku Afghanistan. Iraq War 2003 imachitikira ku Iraq. Libyan War imachitikira ku Libya. Ukraine War ikuchitikira ku Ukraine.